Hver er skráður undir?
for 5 minutes. Thank you. Paz, Matan. Yeah.
Píl í haus. Það var 60 í vatni. Sko það er delus. Ha, með hjálp.
shit.
Ég verður bara að fylgjast með skriftinni á henni, það er tvo og það er að leggja saman.
Okay. Give up. 60. Check it in. 30. Applaudit. 26. Applaudit. 26. 26. 40. 30. 30. 40. 99. 40. 100. 60. 99.
16 eftir. Kontrakt. Ekki. Dós. Sex. Vinnaste? Ah. Sex. Það var að gerast í síðasta leik. Er ég komin í 16.
60. After. Six.
3. Yes. 60. Ekki að kíkja hvernig skot passa. Átján.
Alltaf ekki að ganga. Double 3, 1 of them. Is het wel, nou bij een lid. Það var bara vel búið að gerast. Á móti hvað verið að spila? Hvað segir þið? Það er ekki næst. Ég er ekki aðeins næst. Rimþór. Sjálfsögna. Það er ekki gott. Heyrðu, ég sé að barnað heitur.
Hvað segir, 9 kílur? 6. Marabúla. Mjög vel. Praże, sisej syrek jest.
fyrir.
Siga, siga, siga. Siga. Bueno, okay.
kattene here and that's why many people go for fight. It's the section. Especially if I cannot hit a single one in 6 dots. Já, þetta var kíló nummer 3, ekki nummer 2. Þannig að skrifa kíló nummer 2 að slá útskrift. Ég veit því.
Eddie, can you check who's starting on the ball?
6-3. Nei, það voru 16 eftir. Nei, 16. 68. Gerando. 16. Gerðu það bara 24.
tok 170 mot mer av Helst nøgg. Jeg skal lade af til det. I'm out, I'm out. Not like this one. Maybe slightly more. But video rolling. Video rolling. That's because you eat pizza. Yeah. Did you? No. Shit, I think so. I'll tell it to go in more.
Just Det är kiosk, det är discussion. I did indeed. I know. What a response. Yes. Keep those 118 is ready to go. Go after 125, thank you, that's ready to go. Wow. Didn't it? Let's go.
está bravo.
76, 83. 83, count. Flying. Ja,
Ужас. I love you. Mind games. Me neither. Sorry, you're not starting. I just want to play good dance. If you play me with good dance, I'm good. What? If I play? It's not looking good. It's not looking good for me. Just ready when you are. Iceland, country. È popolare. Ég var að skrifa leið, stífur. Super, góður að búða. Bara, when you are. Oh, wait a minute. Throw my book, it's okay, you can throw after me. Gentle, and then gentle, and this arrived 5 days ago. I ordered it second hand from someone from UK. He shipped it to Iceland, but they arrived in Ireland. Yeah. So I have to wait for 2 months. Yeah. Start. Look, wait.
Maroon. Well.
Oh. Oh. That's good.
challenge. Stuffu, hvað varstu marga? Ég var meina 3 og 1 eftir.
sprungin.
46. Ég maður ekki, það er ekki mikið 45 menni. 45.
Fyrsti sigur heims. Thank you. Game on. Nee, maar dat is maar al die steeds.
prófa píluna og spannum.
5 lat.